In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Angelus Domini nunciavit Mariae, et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesu. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc, et in hora mortis nostrae. Amen. Ecce Ancilla Domini, fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesu. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc, et in hora mortis nostrae. Amen. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Sancta Dei Genetrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Gratiam Tuam quaesimus, Domine mentibus nostris infunde, ut cui angelo nunciante, Christi Filii Tui, incarnationem cognomimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis, gloriam perducarmur. Per iundum Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium mani et semper nobiscum, et fidelium anime per misericordiam Dei, requiescant in pace. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.